rombongan. Halo guys, hari ini kita lagi di Villa Kayangan. Ini kita makan siang dulu, makan siang. Lanjut makan siang.